башҡорт теле ул йәшәйәсәк, улар өсөн ҡыйыныраҡҡа тура киләлер инде. Минең эшемде күреүселәр бар. Һаммаһығыҙ хөрмәтле тыңлаусылар, бөгөн беҙ эфирыбыҙҙа дауам итәбеҙ. Иҫкә төшөрәм, беҙҙең ҡунаҡта башкирский язык тип аталған блог алып барыусы Айгөл Вәлиева. Миңә был ерҙә беҙҙең Айгөл Ғимранова Леон иҫкә килеп төшә. Америкала беҙ унан да ялғайныҡ бит инде. Нисек бына уның башҡорт телен өйрәтеүе. Мин инглизсә белмәйем тип, һеҙ шайтып, мин урыҫса белмәйем тип әйтеп, хәйләкәр итеп эшләп ҡарағанығыҙ юҡмы? Юҡ, әлегә юҡ. Һуңғараҡ мөмкин уны эшләргә. Бына әле 5 йәше тулғанын көтәм инде. Көтәм тип, саҡ ҡына үҫкәнен көтәм. Һуңынан барыбер ниндәйҙер хәйләкәрлеккә килергә тура килер тип уйлайым инде. Ысынлап та шул алым бик һәйбәт. Дөрөҫөн әйткәндә, бына минең күп ҡыҙҙар, йәштәштәрем бар, уларҙың балалары бар һәм улар ысынлап та башҡортса белмәйҙәр. Һәм үҙҙәренән һорайым инде, ниңә улай теге рус телендә һөйләшәләр тиһәм, үҙебеҙ русса аралашабыҙ улар менән ти. Башҡорт телендә башлаһаҡ, улар аңламағас, беҙгә ҡыйын булып китә лә ти инде, һәм шуға күрә беҙ рус телендә аралаша башлайбыҙ. Әлбиттә, ғәйеп үҙебеҙҙә тип, улар үҙҙәренең ғәйептәрен дә таныйҙар. Әлбиттә, балаға нисек кенә булмаһын, ниндәй телдә һөйләшәһең, ниндәй телдә аралашаһың, ниндәй телдә һүҙ ҡушаһың, ул шул телдә артабан да аралаша башлаясаҡ. Былар бөтәһе лә раҫ инде ул, тик бына тормошҡа ашыра башлаһаң, барыбер ҡыйыныраҡ. Бер яҡтан һеҙҙең дус ҡыҙҙарығыҙҙы ла аңлайым тигән һымаҡ, был үҙебеҙгә үҙебеҙ еңеллек тыуҙырабыҙ бит инде. Әйе. Бына минең улым ауылға ҡайтһа, өләсәһе, ул аңламай тип уйлай. Ул рус телендә яуап биргәс, башҡортса аңламай тип уйлай. Машиналы рәүештә шайтып уйлай һәм русса өндәшә башлай. Мин әйтәм, башҡортса әйтегеҙ. Бигерәк ауылда булғанда, тик башҡортса ғына ишетһен, хәбәрҙәр, бына нисек тә булһа яңы һүҙҙәрҙе барыбер ул һеңдерә бара бит инде. Олатаһы башҡортса һөйләй, Айҙар улым инде рус телендә бирә. Шул, тимәк, ниндәй телдә уға мөрәжәғәт итеп һүҙ ҡушып әйтәһең, шул телдә ул аңлай бит инде. Ғөмүмән, иң мөһиме ул аңлай. Үҫә килә, ул яйлап үҙе лә һөйләшә башлаясаҡ. Күберәк һүҙҙәр өйрәнә килә, ул барыбер башына һеңдерә бара бит инде. Һәм артабан, бигерәк тә бына балалар баҡсаһында өйрәткәс, артабан мәктәпкә бара бит инде, мәктәптә лә өйрәтәсәктәр башҡорт теле тигән кеүек. Башҡорт теле уның еңел биреләсәк тип әйткем килә, сөнки ул һәр хәлдә башҡортса аңлай. Мына шуны әйтергә теләйем. Әйе, дөрөҫ яғы ла бар инде. Бына һеҙҙең һөйләгәндәрҙән сығып, башҡорт телен өйҙә һаҡлап ҡалыр өсөн күп көс түгергә кәрәк була. Бына ғөмүмән миңә килгәндә күп көс талап итмәй, сөнки минең үҙемдең ҡыҙыҡһыныуҙарым башҡорт теленә ҡағылышлы булғанға микән, башҡорт мәҙәниәтенә ҡағылышлы булғанға, менә ауылға ҡайтам да мин БСТ каналын ҡуям. Үҙемдә Өфөлә телевизорым юҡ, әммә булһа, минең шулай уҡ фон режимында булһа ла БСТ каналы торор ине. Телевизор булмағас, миндә өйҙә радио тора, радио Юлдаш. Әлбиттә, улым шуны ишетә, махсус рәүештә тыңламаһа ла, ул ҡолағына элеп йөрөй, хатта йырлап ебәрә. Бер көн шулай итеп, Алтынай Вәлитовтың «Сәй-сәй-сәй-сә» тип йырлап ебәргәйне. Шунан кеүек ул ҡолағына һеңдерә бара. Тимәк, мин үҙемдең ҡыҙыҡһыныуым булғас, ул машинал рәүештә тип әйтәйек, улай уҡ тыңлап, күреп, белеп үҫә. Минең өсөн ул ҡыйынлыҡ тыуҙырмай. Әгәр ҙә кемдер бына киреһенсә рус теленә һөйләшә, рус телендә китап, кинолар ҡарай икән, музыка тыңлай икән, улар өсөн ысынлап та ҡыйыныраҡҡа тура киләлер инде, күрәһең. Сөнки бына үҙемдең йәштәштәрҙең ҡарағанда шундай һығымтаға киләм. Әгәр ҙә үҙеңдең ҡыҙыҡһыныуҙарың үҙеңдең телеңә, мәҙәниәтеңә ҡағылышлы түгел икән, тимәк, ысынлап та бала ла шуны күреп, шуны һеңдереп үҫә. Уларға ҡыйыныраҡҡа тура килә. Ысынлап та, бер уйлаһаң шулай бит инде, һәм шуны әйтеп үтергә кәрәк, ҡатнаш ғаиләләрҙә ул тағын икенсе үҙенә күрә төрлө проблема бит инде бер яҡтан.
Сөнки доминант тел булып барыбер башҡорт теле булмаясаҡ. Ниндәй генә ҡатнаш ғаилә булһа ла, әгәр ҙә бына күҙәтеп барам, иғтибар итәм, башҡорттар ир булһынмы, ҡыҙ булһынмы, башҡа милләткә кейәүгә сығып кәләш алһалар, барыбер өйҙәге тел, доминант тел башҡорт теле түгел, ә күбеһенсә икенсе тел. Минең үҙемдә лә шулай бит инде. Беҙҙең мөхитебеҙ ҙә шул уҡ булғас. Әлбиттә, ул башҡорт телендә һөйләшеүсе кешенең, ҡатындың йә ирҙең тип әйтәйек, нисегерәк һөйөү уятыуына ҡарап тип аңлайым. Бына әгәр ҙә бына шул уҡ мин әгәр рус иргә кейәүгә сыҡтым икән, минең барыбер ҙә балам башҡорт телен белер ине тигән фекерҙәмен. Сөнки бына үҙемдең шундай телгә ҡарата һөйөүем уға ла барыбер күсер ине тигән фекерҙәмен. Сөнки менә үҙемдең атайым менән әсәйемә ҡарап ҡына ла әйтәм, улар менә спортҡа нисек атайым ҡарай, бит шулай уҡ тотош ғаиләбеҙ беҙҙең спортҡа ынтылған, әсәйем мәҙәниәткә, беҙ ҙә бөтәбеҙ ҙә мәҙәниәткә ынтылғанбыҙ тигән кеүек һөйөү уянған. Мин шундай фекерҙәмен. Әгәр ҙә атайың, әсәйең ниндәй ҡарашта, ниндәй фекерҙә, балалар ҙа шулай уҡ. Әйтәләр бит, балаңды тәрбиәләмә, ә үҙеңде тәрбиәлә тип. Сөнки бала ата-әсәһенә ҡарап үрнәк ала, өлгө ала. Эйе, ҡыҙғанысҡа ҡаршы тағы ла бик дөрөҫ һүҙҙәр. Айгөл, миңә инде блогер булараҡ мына шундай бер һорауым бар һиңә. Блогты башҡорт теленә арналған булһа ла, хейтерҙар бармы? Улар нисек хейтер итә тигәндәй. Шундай бер һорау. Ысын әйткәндә, хейтерҙар бар, килеп сығалар улар. Ҡалған блогерҙарҙың күҙәтеп ҡарауым буйынса, миндә бик әҙ улар. Әлдә башҡорт халҡы тыйнаҡ булғанғамы, баҫалҡыраҡ булғанғамы, белмәйем. Һәр хәлдә улар миндә бик әҙ. Шулай ҙа ваҡыт-ваҡыты менән килеп сыға. Һәм килеп сыҡҡан ыңғай йәнем көйөп киткән була. Хатта минең был блогты алып барырға теләгем дә һүнеп китә. Шулай ҙа бер ни тиклем ваҡыт үткәс, аңлайым, хейтерҙар булғас, ул тимәк, минең эшемде күреүселәр бар. Был бит яҡшы тигән фекергә киләм дә, артабан эшемде дауам итәм. Эйе, Айгөл, мында әйтеп үткем килә, мин һеҙҙең блогығыҙҙы уҡып барам, һәм бик һиҙелә лә, күренә лә ниндәй сифатлы һәм ҡыҙыҡлы контентығыҙ. Төрлө проекттарҙың кире һәм яҡшы яҡтары бар бит инде, яҡшы яҡтары күберәк. Шуға дауам итегеҙ зинһар өсөн. Рәхмәт. Мында инде психологик яҡта бар бит инде, блог ул шул уҡ эш. Эштә үҙеңде нисек күрһәтәһең, бит менә ҡыйынлыҡтарҙа туҡтап ҡалаһыңмы, әллә үҙеңдең ҡуйылған маҡсаттарға ирешергә тырышып эшләйһеңме? Хейтерҙар беҙгә ҡайһы бер саҡта ысынлап та күткә тибеп ебәргәндәй була инде. Ысынлап та шулай. Ҡайһы бер саҡта хейтерҙар миңә яңы ниндәйҙер темала биреп ебәрәләр. Шуға күрә мин уларға рәхмәт тә әйтеп ҡуям аҙағынан. Әйтәләр бит, киләсәктә нимә көткәнеңде белһәң, һин үҙеңдең ҡыйынлыҡтарыңды яратыр инең тип. Әйтәләр бит. Сөнки бына ҡыйынлыҡтарҙы ысынлап үтеп кенә бит инде ысынлап уңыштарға өлгәшәбеҙ тип әйткем килгәйне. Барыбер шул кире яҡтарын күреп, танау төшөрмәй, ыңғай яҡҡа үҙгәртеп ебәреү, ул кешенең көсөн дә күрһәтә бит инде бер яҡтан. Эйе, Айгөл, менә хәҙер беҙ һеҙҙең блогығыҙ тураһында һөйләшеп алдыҡ. Һеҙ блог аша башҡорт телен популярлаштыраһығыҙ. Әммә шуныһы ҡыҙыҡһындыра, башҡа шул менә башҡорт телен популярлаштырыу өсөн проекттарығыҙ бармы? Юҡ, ҡыҙғанысҡа ҡаршы ундай проекттары юҡ. Үҙемдең әлегә блог алып барырға ғына ваҡыт етә. Ҡайһы ваҡытта ул блогка ла ваҡыт етмәй киткән саҡтар була. Шулай ҙа ҡалған кемдәр ошондай башҡорт телен популярлаштырыу буйынса эштәр алып бара, мин уларҙы күҙәтеп барам. Шулай уҡ үҙемдең блогта ла уларҙы күрһәтергә тырышам. Минең яҙыусыларым булһа ла күрһен, ҡушылһындар, шул проекттарҙа ҡатнашһындар тигән маҡсатта мин уларҙы шунда уҡ үҙемдең блогта, стористарҙа күрһәтеп барам. Һәм ысынлап та һоҡланам. Һуңғы ниндәйҙер блогка комментарий яҙғандар ине. Һорау биргәндәр ине. Һеҙ быйыл башҡорт телен популярлаштырыу буйынса ниндәй проекттарҙы күрергә теләр инегеҙ тигән һорау биргәндәр ине. Һәм мин шунда үҙемдең фекеремде яҙҙым инде. Ошо башҡорт телендә блог алып барыусылар өсөн үткән йылда булғайны бер проект башҡорт блогерҙарының
проекты булды инде, тип әйтәйек. Шул юҫыҡты дауам итергә тигән кеүегерәк инде. Ошо башҡорт блогерҙарын күрһәтергә, улар менән проект алып барыу эшен дауам итеүҙе мин теләгәйнем. Һәм шул минең фекеремдең аҫтына, тип әйтәйек инде, бер егет яҙған инде. Башҡорт блогерҙары үҙҙәре башҡортса һөйләшмәй, уларҙан ниндәй проект көтөргә була тигәнерәк, шундай бик тупаҫыраҡ ҡына фекер яҙған инде. Хатта үҙҙәре башҡортса һөйләшмәй, балалары башҡортса һөйләшмәй тигән фекер күреп ҡалдым. Һәм ысын әйткәндә мин аптыраным. Сөнки мин менә үҙемдең Инстаграм аша бик күп блогерҙарҙы беләм. Уларҙы үҙҙәре лә бик матур башҡортса һөйләшәләр. Уларҙың балалары ла башҡортса һөйләшә. Ысынлап та бына улар менән вайндар төшөрәләрме, былай теге стористарға төшөрөп һалалармы. Бик күп башҡорт балалары, ғаиләләре бар, ысынлап блогерҙар бар. Һәм мин, әлбиттә, үҙ сиратымда уға яуап итеп әйттем инде. Тимәк, һеҙ бөтөнләй икенсе блогерҙарҙы ҡарайһығыҙ, тип мин дә. Шуға күрә, бына әйтергә кәрәк, башҡорт телен популярлаштырыу буйынса проекттар бар. Уларҙы тик реклама итеп күрһәтергә кәрәк. Бына башҡорттар үҙҙәре бер-береһен шулай итеп ҡеүәтләп торһа, бик яҡшы булыр ине тигән фекерҙәмен инде. Тимәк, бөтәһе лә белмәй, тимәк, бөтәһе лә күрмәй ул проекттарҙы, блогтарҙы, әйтәйек. Эйе, мин ризамын. Мин 2021 йылында, ғинуар айында башҡорт телен яңынан өйрәнергә башлағанмын бит инде. Һәм мин бер ниндәй ҙә башҡорт телендә алып барылған һәм башҡорт телен өсөн блогтарын да белмәгәйнем. Хәҙер һуңынан эҙләп башлағас һәм средаға эләккәс тип була, мин Диана менән һәм Физалия менән танышҡайным. Шул интернет аша бит инде. Шунан ҡыҙҙар яҙылған блогерҙарға кереп ҡараным. Шулай итеп, һеҙҙең дә аккаунтығыҙға килеп таптым. Блогерҙар бар, эҙләп табырға була. Шуға күрә бер-берегеҙгә ярҙам итергә кәрәк. Эйе, ысынлап та дөрөҫ. Бер яҡтан, нимә тип әйткек килә, күп блогерҙар ни өсөн башҡорт телендә алып бармай, сөнки барыбер теге яҙыусылары араһында күбеһенсә урыҫ теллеләр күп. Хатта бына башҡорттар булһа ла, Эйе, уларҙы ла аңларға була. башҡорттар булһа ла үҙҙәренең телдәрен белмәгән, урыҫса ғына белгән. Мин дә бына барыбер теге урыҫса яҙам бит инде, әҙ-мәҙ булһа ла. Шунан шулай тип аңлайым. Сөнки күп блогерҙар башҡорт телен этәрәм тип һеҙҙең һымаҡ блог алып бармай, ә улар ниндәйҙер нимә һаталар, нисектер уларҙың эше бит инде. Аҡса килә, шунан һуң бер яҡтан һайларға тура киләлер инде. Еңел дә түгел бит инде. Мин әйтер инем, кемдәр мына башҡорт блогерҙарын белмәй, мына серлегә яҙылып, шунан виз ҡарап барһалар, бөтәһенән дә танышып сығырлар инде. Серле бөтәһен дә поддерживать итә, ҡарап та тормай, кемдеке күпме яҙыусылары икән, һанын да ҡарамайынса, ҡыҙыҡ булһа, ысынлап та теге үҙенә һалып, беҙ улар менән танышабыҙ бит инде. Мин оның аша ысынлап күп кенә ниләрҙе белдем, блогерҙарҙы. Серлене әйтеп үткәйнек, блогерҙар араһында иң-иңе тип күтәргән башҡорт блогерҙарын. Әйткәндә, Айгөл, һин белмәйһеңме ул серле кем икән? Юҡ, яңыраҡ ҡына беҙ һөйләшеп алып барғайныҡ инде әхирәттәр менән. Минеңсә, уның кемлеген хәҙер бер кемгә лә ҡыҙыҡ түгел. Ул белергә маташтылар ҙа, ул кем икәнлеген хәҙер ҡул һелтәнеләр шикелле. Хәҙер ғөмүмән ул бар тип артабан йәшәй бирәбеҙ шикелле. Бер кемгә лә... Ысынлап, кем икәнен белһәң, ҡыҙығы ҡалмай ҙа инде бер яҡ. Ярай, белмәйек, артабан шулай йәшәйек дуҫ ҡына. Мин барыбер һаман да егет кешелер тип уйлайым, һаман шул фекерҙәмен. Ысында мин дә шулай, минең дә шундай фекерҙәмен. Һәр хәлдә кем менәндер бер блогер менән ул теге батл башлағанда Санкт-Петербург ҡалаһында йәшәйем тине, шулай ҙа мин шулға ышанып етмәйем. Нисендер ул Өфлә йәшәй кеүек. Ярар, ҡыҙыҡ. Әйе. Беҙҙең бөгөнгө ҡунағыбыҙ Айгөл. Һеҙгә шундай иҫкәрмәк биргем килә. Һәм шундай башҡорт теле тигән блог алып барған ғына кеше түгел икән. Бик төрлө яҡтан үҫешкән, бик матур башҡорт ҡатын-ҡыҙы. Башҡорт телен һаҡлап ҡалдырғыһы килеп, шул үҙенең ғаиләһендә шундай матур итеп һеңдергән һәм матур итеп, тасвир итеп һөйләгән. Бына рәхәтләнеп тыңлап ултырабыҙ бит инде ҡыҙҙар менән. Һәм бына һиңә шундай бер һорау бирге килә. Дөйөм итеп алғанда, бына башҡорт телен нимә көтә? Уның ниндәй киләсәге? Һин нисек уйлайһың, Айгөл?
Ысынын әйткәндә, мин уйлайм инде башҡорт теле ул йәшәйәсәк буласаҡ, сөнки Аллаға шөкөр, бөгөнгө көндә башҡорт телен үҫтереүгә бик күп эш алып барыла. Махсус рәүештә төрлө проекттар асылған бит инде, телевидениела ла, радиола ла, шулай уҡ блогерҙар араһында бик күп башҡорт телендә аралашыусы, башҡорт телендә блог алып барыусылар бик күп. Хатта бына уларға урыҫтар ҙа яҙылалар ҙа, миңә ошо видео тураһында тәржемә итеп бирегеҙ әле тип нитәләр. Тимәк, уларға хатта урыҫтарҙа ла ҡыҙыҡһыныу уята алалар. Шулай итеп, беҙ башҡорт теленә ысынлап та ҡыҙыҡһыныу, һөйөү уята алабыҙ, хатта башҡа милләт кешеләренең дә. Шуға күрә менә беҙҙең балаларға ҡағылышлы ла күп конкурстар ойошторола. Улар бәләкәй генә булып та башҡорт телендә матур итеп шиғырҙар, әкиәттәр һөйләйҙәр. Улар ҙа, әлбиттә, киләсәктә үҙ телендә һөйләшәсәк, аралашасаҡ. Ни тиһәң дә башҡорт теле үлмәйәсәк. Быныға минең иманым камил тип әйтәм. Ҡыуанып, менә әйтәйек, 60-нсы, 70-нсе йылдарҙағы башҡорт инәйҙәрен тип әйтәйек, ағайҙарҙы ишеткәнем бар инде. 60-нсы, 70-нсе йылдарҙа беҙ бөтөнләй Өфөлә башҡортса ауыҙ асып һөйләшә алмай инек ти инде. Менә автобустамы, йәме башҡа урындарҙа, йәмғиәт эсендә беҙ башҡортса аралаша алмай инек. Беҙ ояла инек, тиҙәр инем. Ә бөгөн бит инде урамда китеп бараһың, рәхәтләнеп башҡортса һөйләшәләр, бер кемдән дә оялмай ҙа. Әлбиттә, тик ҡыуаныс тыуҙыра. Шуға күрә һәр хәлдә башҡорт теле үҫешә, Аллаға шөкөр. Шулай уҡ интернет киңлектәрендә лә үҫешә. Менә ҡыҙҙар, һеҙгә айырыуса рәхмәт әйткем килә, сөнки шундай менә подкаст темаһын мин бөтөнләй белмәй инем, менә һеҙҙең аша белдем. Төрлө илдәрҙә булыуығыҙға ҡарамаҫтан, менә үҙ телегеҙҙе онотмай, ошо телдә аралашып, бер-берегеҙҙе тапҡанһығыҙ, шундай менә матур проект булдырғанһығыҙ. Шуға күрә мин ҡыуанып, шатланып һеҙҙең менән ҡатнашырға булдым инде. Был да менә үҙ өлөшөн индерә, менә башҡорт теле киләсәктә буласаҡ, йәшәйәсәк тигәнгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Амин шулай булһын тип әйтәйек. Ниндәй генә менә ҡыйынлыҡтар үҙем күрҙем бит инде, үҙем дә ошоно татыным тигән кеүек. Төрлө ҡыйынлыҡтар бар, менә сәғәт буйынса ла бит инде, ваҡыт буйынса ла. Интернет менән дә бит инде төрлө ниҙәр килеп сыға. Шул ҡытыршылыҡтарға ҡарамай, үҙ эшегеҙҙе һаман дауам итәгеҙ. Менә шул да үҙенең баһаһы ҙур тип әйтергә була. Эйе. Әйткән һүҙҙәрең бөтәһе лә тормошҡа ашһын. Ысынлап та беҙ менә үҙебеҙҙең башҡорт теленә һөйөүебеҙ менән берҙәмләштек һәм ошо подкастты башлап ебәргәйнек бит инде. Ҡунаҡтар буламы, юҡмы икәнен дә белмәгәйнек. Менә рәхмәт, киләһегеҙ беҙгә, ярҙам итәһегеҙ. Беҙҙе бер генә булмаһын инде, бер нисә башҡорт тыңлап, үҙенә файҙа алып йәшәһә лә, беҙ бик ҡыуанырбыҙ. Афариндар тип әйтергә генә ҡала. Рәхмәт әңгәмә өсөн. Бик ҡыҙыҡлы әңгәмә булды. Бик файҙалы, бик фәһемле тип тә әйтһәк дөрөҫ була. Килгәнегеҙ өсөн рәхмәт, беҙҙе хуплап. Үҙегеҙгә рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн. Тыңлаусыларыбыҙға ла бик файҙалы булғандыр тип ышанабыҙ. Әле белмәгәндәр һеҙгә яҙылып, артабанда үсеп китһәгеҙ, бик һәйбәт булыр ине. Сөнки барыбер башҡорт телендә блог апарыу бер нимә, ә икенсе нимә ул грамматикаһын, төҙөлөшөн, ҡағиҙәләрен белеү, яңынан ҡабатлап тороу тиҙ генә интернет аша ул икенсе нәмә. Эйе. Рәхмәт үҙегеҙгә. Мин шатмын һеҙҙең менән танышыуыма. Алла бирһә, тағын һөйләшеп торайыҡ, үҙебеҙҙең үҫешкәнебеҙҙе, беҙҙең блогтарыбыҙ ҙурайғанын, бер-беребеҙҙе ҡарап барайыҡ. Һәм тағы ла осрашҡанға тиклем көтөп ҡалабыҙ. Һиңә, Айгөл, иҫәнлек, һаулыҡ, үҙеңә һәм яҡындарыңа. Шундай матур итеп, Айҙар тинең бит тип улыңдың исеме. Эйе. Үҫтерәһең, шул башҡортса һөйләшә икәнен тип маҡсат ҡуйғанһың. Шул тағы ла беҙҙә уны ишетергә яҙһын, бер нисә йылдан бәлки подкастҡа саҡырып та һөйләп тә бирер. Алла бирһә. Ҡуйылған маҡсаттарға ирешергә яҙһын. Амин, рәхмәт ҙур итеп. Һеҙгә лә уңыштар теләйем. Рәхмәт. Рәхмәт, эйе. Һау булығыҙ, ҡәҙерле тыңлаусылар. Тағы осрашҡанға тиклем беҙгә килеп, шайтып тыңлап тороғоҙ. Алда тағы ла ҡыҙыҡ төрлө әңгәмәләр буласаҡ тип ышанабыҙ. Шулай уҡ тәҡдимдәрегеҙҙе беҙгә контакттар буйынса яҙһағыҙ була. Һау булығыҙ, рәхмәт.
Һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ.